Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci bölümü bir kesilme sonucu oldu ve daha çok box ekledim. Ve slime'ımı bunu da çekelim. Artık bir elle girişeceğim. Neden olmuyorsa arkadaşlar, toparlanıyor. Evet, güzel toparlan. Ama olmuyor. Hadi. Durduramıyorum elim. Yardım et. Baktım. Arkadan size tekrar bir slime efekti gelsin. Şimdi orada pembe pufluk slime oynuyor arkadaşlar. Çok güzel olmuştu kıvamı. İzleyenleriniz vardı. İzlemeyenler varsa kanalımda bulabilir. Muhteşem de kıvama. Bayılmıştım. Onunla ilgili bir rahatlatıcı slime videosu da çektim. Çünkü çok güzel. Wow. Keşke gösterebilsem. Bir dakika. Patlat. Wow, çok güzeldi. Neden olmuyor ya? Delireceğim. Ben ne gerektiğini biliyorum. Ne gerekiyor? Tıraş köpüğü. Hayır, bence bu slime tıraş köpüğü gerekmiyor. Hatta tuzukal gerekiyor. Aynen. Boraksından mı Ama az sorun? geldi. Olabilir. Hamdi'ye biraz tuzukal alabilir miyim? Niye iki elimle giriştim ben bunu? Ne kadar dökeyim? Dök sen. Dök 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 dök. Tamam. Evet, bakın tutkal geldiği an bir toparlaşma geldi. Yoksa kalas gibi mi olacak? Ne olur olmasın. Gösteremiyorum ama şu anda Hamdi'ye sesini size dinletiyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir gres yapayım size. Anne. Bir gresim var. Ben şu kabı alıyorum. Şu an video gözükmüyor da. Ama videoda patlatırsan daha iyi olur bence. Arkadaşlar bakın. Pankek oldu. Pankek mi diyoruz, krep mi? Ne diyorduk? Evet, krep oldu. Evet, benim de slime'ım tutkaldan sonra kendini iyice toparladı yani. Bir elimi de temizlese, kurtulsam. Şu dövme slime'ını da yapsak artık, değil mi arkadaşlarım? Şu kaşıkları da çekelim. Masamızda toparla bakalım. Toparlıyor yani baya baya. Güzel. Bir elimi de temizle. Değil mi? Birazcık daha borakslı su. Az bir şey. Tamam. Hava çok cıvık. Gres hayır görmedi. Ama çok güzel bir gres. Ben çıtır. Hani Ayrıca çıtır şimdi çıtır. gösterebilir misin bunu? Hı hı. Şimdi elim temiz. Wow, işte bu bize yeterdi. Değil mi arkadaşlar? Birazcık daha mı Sanki tutkal jigli takviyesi? slime gibi oldu. Evet, jigli ama ele yapışıyor. Hala. Birazcık daha tutkal takviyesi. Ay, bu tutkal takviyesinden nefret ediyorum arkadaşlar. Bu tutkal takviyesinden. Zaten annem de tutkal olmaktan nefret ediyor. Tutkallar büyük olduğu için paraları da, yani anneme göre iyi olmadığı için annem de tutkal almak istemiyor. Evet, artık başlayabiliriz. Hadi dövmemizi de çıkartalım. Evet arkadaşlar, slime'ım da bayağı yayılmış yani. Böyle kaşıkları da alalım. Şimdi beyaz pufuduk slime'ın üstüne
Bugün muhteşem gülleri koyalım. Jelatinimizi çektik. Ve slime'ımızı yerleştirdik ve su döküyoruz. Bildiğime göre. Su. Doğru mu yapıyorum? Hiçbir fikrim yok. Aslında ben de bilmiyorum. Olmazsa olmaz değil mi Jelatin arkadaşlar? çektin mi? Evet. Jelatin nerede? Sen çekiyorsun. Hadi. Oo. Acaba slime'ın içinde etki etmeyecek mi? İşte onu merak ediyordum. Etki ederse çok güzel olur. Çekeyim mi? Ya istediğim gibi olmadı. Birazcık daha bekleyeceğim. Dur bekle. Çek elini. Hangisinin çıkmasını istiyorsun çok? Hepsini. Böyle yapalım. Ama kaldı slime oldu. Bir şey olmaz. Şimdi ön tarafa doğru çekiyorum. Ve dövmelerime bakıyorum. Ve slime'ıma renk verdiler. İstediğim gibi olmamış olabilir ama. Bakın. Slime'ıma renk verdi. Çok güzel. Evet, bayıldım bu dövmeye. Bakın. Güller renk verdi. Ve slime'ımıza yedirmiş olduk dövmeyi. Yani dövme slime yaptık. Ama başka videolarda bunun daha güzelini yapacağım. Şimdi acemiydim. Daha yeni yaptım sonuçta. Bakın nasıl da renk verdi. Bu arada arkadaşlar Güneşler TV'ye abone olmayı unutmayın lütfen. Hamdiye'nin kanalı çok güzel bir kanal. O da slime videoları paylaşıyor. Kanalın için ne söylemek istersin Hamdiye? Like at. Muhteşem. Muhteşem bir slime. Ve kıvamı toklaştı arkadaşlar. Tok oldu. Yani boraksa tutkala gerek kalmadı. Muhteşem, bakın. İçine aynı partiküller eklemişimcasına slime. Sabah göster. Bu slime pembe slime videosu oldu Hamdi. Gösterdiğim, katlediğim. Benim slime'ım da harika güzel sesler çıkartıyor. Ve şimdi ben bu slime'ı açacağım. Ve güzel sesler çıkartacağım. Ses budur. Nasıl lan? Dünyada bir ilk slime bu yani. Bu da dünyada bir ilk slime. Boraks renkli slime. Slime cıvıklıktan ölüyor arkadaşlar.